Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces kuv niam thiab kuv txiv thiab tus muam peb yuav tuaj hlais nplej os, nplej daj daj, nplej siav siav kawg lawm nawb. Tuaj hlais nplej tsuag tsuag kom tas los thiaj li laib mov noj. Cov liaj ntawd. Yog, tsob no qhov txhav, tsob no. Ces hnub no peb yuav tuaj rau rau siab hlais saib tag npaum cas na. Peb sib caum sib caum es saib ua ke mus. Cas nyob no ntsia nkaus nplej tsis tau siav cov nram no txiv os. Cas ntsia nkaus tseem ntsuab. Tiam sis mas daj kawg liab ploog cov pem no. Peb tuaj hlais nplej os, zoo zoo ua luaj li. Zoo kawg mas niam. Twb txi tau ob peb lub. Ntshe cas muaj sau me os. Tsis noj hu nkees nkees. Cas ua cas ib nyuag qho ntau thiab thaum siav no na. Thaum tsis tau siav mas saib mas nkaus tsis ntau. Siav tuaj ces kuj ntau thiab. Yog kub yom. Tag kis vas thib 7 tsis tham lawv mam pais. Hnub no vas thib 6. Tag kis ces lawv sawv kev mus. Tag kis thiaj vas thib 7. Kuv twb cog tuab lub cas tsis tau kev khaum nplej na, kuv cog pom nplej cas nrhab dav dav. Neb cog tuab tuab na cas tsis tau kev khaum nplej li no. Khaum poob khaum poob thiab tiag. Nrhab dav dav. Peb cov nplej txua ua hnab puas txij no na? Nplej txua, nplej liaj na. Nplej liaj. Peb muab nplej liaj pem cov niag nplej teb no ces hais tias tsis pom npaum no a. Tsis npaum no thiab. Ub, puas txij nplej liaj ces tsis npaum cov nplej teb thiab ces. Cov mov txua ces ntshe ib yam tej koog no los me los. Cov mov txua no li tej koog no. Ua hnab ces coj zoo no los. Tau lab hlais sai os cov teb. Cov ntej ho tsuav cas ua tub es. Cov niag ntej tsis qoo. Dub yuav cas tau noj. Dub yam cov wb de los koj saib ntawd mos. Yam me yom. Saib neb. Twb yog kuv ces kuv hais tias yeej tsis tau zoo li ua ntawd. Ib chim nyab hlais ua ntej niam pog los khaws nplej lawv qab. Neb hlais nplej ntawm twg? Yog, kuv nrog kuv tus poj ntxawm hlais, cov niag nplej siab siab txij yus kaus siab, twb hlais zoo lawm ces kuv poj ntxawm tias, koj yuav nplej, khaws nplej hauv no, koj yuav nplej poob dag hauv saib, ces poob ob peb rhem ne, kuv sim ua twb zoo tab cai hlo, tsis pub poob ib rhem hlo li sob. Twb hlais zoo lawm ces tus poj ntxawm tias, koj saib koj cov nplej poob hauv na no thiab. Yog, paub hlais li os. Pog tias, koj cov nplej tej tes nws rawv ces koj muab nws hlais ces nws tu los. Yog ntawd ces tib no ces cov twg yog nws rawv nws dam rau hauv ces hlais cov ntawd tag mam hlais los. Ib chim yeej tias koj cov nplej poob na, khaws mas, dag vog lawv qab xwb. Cov nplej no kuv thab tshua nkees npaum li thaum yus kuam cov nroj. Me yom, kuam cov nroj mas tshav kub heev. Lub ntoo mas thiaj nkees thiab thaum cuag. Yog hlais mas tsis nkees li, ntoo mas cas haj yam xav hlais npaum ntawd. Hnub cov hnub no cas ua nyiaj nrug las twb los tsis nco qab hlais mov los yog neb, cov no hlais nplej tsis tiav cov no na. Cov no peb hlais, peb cov koob qhov los cov ces ib tsuab zaum los mam hlais cov nplej zov tag ne. Rau siab hlais nplej hnub no ib tsam tsaus ntuj ces yuav pais pem tsis thaiv lawm. Mus noj nqaij. Ib tsam ces mus ces pog koj lawv twb nrog kuv me lawv hlais nplej tag kis koj puas tuaj pog? Tuaj. Nej cov nplej liaj. Peb hlais hlais ib pliag no kuj, tag mus no kuj tes kuj tuab ntws tuab ntws thiab na. Kuj puas zoo hlais os? Zoo kawg los? Puas sab? Kuv nqhis dej es tsis no. Sab kuv es no dag xwb. Me nyuam hluas nkauj los keej hlais nplej, lawv ib txwm ua noj haus ces lawv keej keej hlais nplej. Ntau kawg ntshe yuav hlais li peb hnub mas tas pob. Ntau luaj li. Pog twb los laus los pog tseem tuaj pab peb hlais nplej thiab. Yom pog yom. Keej tshaj cov laus no thiab cov keej txhaj khov na. Thiab cov thev tshav ntuj kub. Pog tsis nqa kaus mom los pog? Pog, cas koj lub hnab pog pob tw. Xav luag rau. Lub hnab puag hauv qab se qhov raws xwb. Lub hnab luag zaws hauv tiag. Hais tias kuv tsom ntev ntev lawv tseg kab no kuv no. Kuv noj su tag, lawv mus hlais nplej zom zaws. Hnub no tshav ib hnub ntxiv ces tag kis tuaj ces haj yam siav zog thiab das zog thiab. Tshav ntuj nrig xwb. Peb yuav mus hlais nplej puag nram no. Tshav kub kub, tsis no tav su dua mas. Tshav kub kub kawg li os. Tab seb nkawd hu nkawd hais tsi os. Zoo ces zoo ua nploog kom peb cov nram hav pom na. Ib qho peb cov tuaj ntxog zov zog ho. Niam qhov no nkag thaum ntawd tsis tshua muaj nroj yom. Muaj nroj heev thiab qhov pem ntej pem no yom. Tshav kub heev lawm, sab kawg li. Niam mas hlais nplej nrawm tug. No peb tuaj hlais ib hnub peb mas hlais tag ntau kawg, tej ntuj sab qhua no kho siab zim xwb chim no. Ntuj tshav tshav ho cov ntuj no los qhuav qhuav phim phim hlub ntuj thiab. Kheev hlais yog thaum yus ua nroj lam qis mus yus hlais no mas ntshe. Thaum yus ua nroj ntuj ua ib tag suab twb tsis ntau ib kab li, yus ob peb nyuag ruam. Tag ntshiab los? Yog, me yog lawv tiv tas yus ces yus tso ces yeej tawm plaws tawm plaws tom lawv li. Kub puas sab os, sab los ces zaum ib thib tso. Tsis zaum ib pliag mam hlais dua. Kub kub. Tsis muab nplej tso saum cov no. Cov no nco thaum zov txim. Zaum me, zaum kiag rau peb mam hlais dua. Zaum kom txoj sia loj zog tso. Phob zov twm hab yam sab ho. Los ua neeg ntawd hu saud mas nqis los, mam los hu hauv ntiaj teb no no lawm nws hais. Ntshe kub them mob dua pob. Yog kub yom. Nws muaj nws kev na, kho ntuj plig mas nws muaj nws kev os. Cov me cov hluas mas nws muaj nws kev na. Cov laus mas nws mus nws txoj kev, nws rov qab mus ua dua neeg os. Hauv ntiaj teb no mas tsis muaj ntau na. Es peb laus no tej niam tej txiv cog peb ces tsuas hais tias sawv tsees los. Muab rab ib ua hauv pog thiaj nrov. Peb paub txog tej koj piav ntawm koj li lawm. Yog mas cog me ua me lawm tshuab. Ua muab rab ib mus nrws nrws cov niag dawb dawb hauv. Nej puas nrws? Nws tus tshaj neeb no los siab siab tsis muaj tab sis mas nws ces neeb no mas yog los ib yam li los ntawm tswv yeej uas caj ces los. Ntsia ib nyuag ntsia tom no ho koj sim luag ntxhi tau koj puas zoo nkauj. Zoo nkauj tiag. Nws zoo nkauj cog ua li le tsis nrov ces tas li lauj. Nws hu ib tug txiv neej tuaj tso ces nws tsis tshee. 10 hnab qhov tas yog 150 xwb ces kuj zoo. Muab ntaus yog koj yuav nplej thiaj tsis tsim dua. Ne yog tias lawv ua nplej no es lawv hais tsawg hnab? Ib hnab ces peb plaub hnab los ib hnab, ob hnab peb hnab los ib hnab. Ob hnab xwb los lawv yeej yuav ib hnab li na. Ob hnab peb hnab los lawv yeej yuav ib hnab no. 10 hnab los lawv yeej ua ib hnab no. Ces kuj muab nyiaj heev. Yog muab nyiaj ces li cas? Yog ib pais pem no. Cov niag ntau ntau nplej ntawd nyob puag deb. Yog cov niag nyob hauv zos no ces mam muab mog. Yog pem kev liab thiab, yog tej no yog pem kev tej kev liab pem ces, ces tej no npau tiv ntes no mam muab mog. Muab koj nyob deb deb. Ces mam muab. Ib mas wb kuj tshuav xeem puav ces los muaj mob ces sawv daws yog xiam xeem txawm xwb yog tias muaj peb sawv daws txhob tau ib phaum txhob rhuav na, txhob muab yuav tshuaj no txais ces laib kawg. Ib hnab nplej no muag no laib nyiaj ntau thiab. Ib chim hov hnub puas tawm yuav laib nyiaj, laib nyiaj yuav puas tawm laib nyiaj. Niag nplog nws niag tswv ntawd nyob qhov twg ne? Tab sis muaj me ntau qhov ne, hnub lawv muaj me ntau. Lub niag tsev hnub lawv mus ua ntawd nyob kiag ntawd ne, es yog paug ib sab kiag ntawd sav. Ib qho ib laus hav zoov ntawd. Kub heev ntej. No txhob kub peb los tag qhov ntawd tiag yom. Yog los thaum kaus nroj ces yog tsis nrog ces peb twb tsis tau tuaj ua. Me yom, thaum peb kaus nroj tsis nrog peb twb tsis tau tuaj hlais, twb tsis tau tuaj ua yom. Ces peb tseem pw tos tshav ntuj. Peb nom twb tawm yuav tsis tau laib. Kub tiag tiag. Kub tab sis mas nws kuj tsis tau cov tshuaj tiag tiag na, nws no no tawm li hnub no es tiag tiag es. Tau kub mas nkaus kub tau qhuav qhuav, qhuav qhuav siab qhuav ntxwv yom. Nws koj hnav lub tshuaj npab ntev nyias nyias koj. Hnav lub nyias nyias koj hnav lub tuab sov sov vaum na. Koj hnav lub nyias no mas ua li nws tuaj cuag ces nws tsis yias na. Thaum kub tuaj ces hais tias txaj tshaj plaws li na. Kub tuaj ces tshaj plaws.